Bankada Partidu Demokrátiku husu governu atu muda naran programa Uma ba Kbiit-Laek tanba konsidera liafuan ne'e la merese. Bankada Partidu Demokrátiku iha Parlamentu Nasionál deklara fó apoiu tomak ba programa governu nian kona-ba harii uma ba kbiit-laek sira iha territóriu nasionál, maibé presiza muda naran títulu Uma Kbiit-Laek ne'e. Tuir bankada PD, liafuan Uma ba Kbiit-Laek ne'e la merese uza tanba osan ne'ebé governu utiliza ne'e osan povu nian. Tanba ne'e PD rekomenda ba governu atu muda termu Uma Kbiit-Laek ne'e ba fali Uma ba Povu. Apoiu maibé la aseita ho títulu be uma ida dehan Uma ba Kbiit-Laek. Tanba ita-nia povu ohin loron barak mak loos duni katak identifika kbiit-laek, balu la hetan oportunidade ne'e tanba ita-nia jestaun governasaun tomak i responsabilidade kada partidu i responsabilidade polítiku sira para atu hadi'a ida-ne'e. Maibé ita tenke rekoñese katak rikusoin ne'ebé maka iha rai-laran, iha tasi-laran, iha Timor ne'e povu tomak nian. I governu halo jestaun i jere de'it saida mak povu nian. Ita bele identifika sé-sé maka merese liu para uma ne'e. Ne'e katak ita bele fó kategoria ida-ne'e. Maibé ita labele prega iha uma sira-ne'e ho naran ida kbiit-laek. Tau naran de'it Uma ba Povu. Remata ho Uma ba Povu. Identifikasaun sé maka merese, ne'e bele haree ne'ebá. Mas ha'u hanoin to'o tempu ida, ema hotu-hotu iha direitu para atu halo uma ida dignu, i ne'e direitu konstitusionál povu maubere nian, povu Timor-Leste nian. Te ha'u husu ona ba Primeiru-Ministru, ha'u husu ba Primeiru-Ministru i governu atu muda liafuan sira hanesan ne'e. Tanba ita labele tau pregasaun, wainhira ita-nia povu ne'e ho situasaun ho susar, ho difisil. Psikolojikamente labarik ida ne'ebé husi uma ne'e ba eskola, ema dehan katak nia hela uma kbiit-laek, oinsá. Ne'ebé ita labele ho ida-ne'e. Ita tenke uza termu ida ne'ebé ke di'ak ba ita-nia rai, ita-nia povu. Ida-ne'e mak foin ita dignifika ita-nia povu ne'e. Ita-nia dignifika ita-nia povu la'ós fasilidade de'it. Maibé naran uza ne'ebé mak ba povu ne'e, ne'e tenke di'ak. Iha programa harii uma ba kbiit-laek tinan ne'e, governu sei harii uma hamutuk 1254 iha territóriu nasionál. Ferri Soares, Hélio Gaio, GMN.